tahad tüütud asju teha? Pff, kes tahaks, eks ole? Aga kui sul oleks tüütute asjade tegemiseks abiline? Oh, kuule! Oh! Jah, isand. Kirjuta mulle üks referaat. Kuulan teid. Ja otsi mulle peo jaoks sellist muusikat, mis mind rõõmsaks teeks. Saab tehtud. Ja otsi mulle arvutist pildid, kus ma olen koeraga. Mm? Just nii. Kui sa just ropp rikas ei ole, siis sa ilmselt teenrit endale lubada ei saa. Aga kas tehnoloogia saaks kuidagi aidata? Isenesest kõik need ülesanded olid sellised, mis vajavad mõistust. Ja sellist arvutisüsteemi, mis suudab jäljendada inimmõistust, nimetatakse tehisintellektiks. Inglise keeles on see AI ehk Artificial Intelligence, eesti keeles ka tehisaru või tehismõistus. Aga eesti keeles on sellele antud veel ägedam omakeelne nimi, mida üheski teises keeles pole. Selleks on kratt ja see tuleb Eesti rahva luulest. Vanade rahva juttude järgi meisterdas kaval talumees vanakuradi abiga endale sellise abimehe kratti. See vedas talle igasugu head manti kokku ja tüüp ise ei pidanud muffigi tegema, tema võis lihtsalt lebotada. Aga kuidas on võimalik, et tehisintellekt suudab tuvastada näiteks inimeste nägusid? See õpib. Seda nimetatakse masinõppeks. Kuidas see käib? Tehisintellektile antakse töötlemiseks tohutult suur andmeid. See on siis suuri andmehulkasid, mida üks inimene ei jaksa läbi vaadata. Näiteks 100 miljoneid fotosid. Kui tavalises arvutiprogrammis oleks programmeerija juba ette annud selged reeglid, et kui see piksel siin on sellise väärtusega, siis programm peab andma väljundi valge, siis tehisaru töötab teistmoodi. See hakkab neid andmeid töötlema tehisnärvivõrkude abil, ehk sellise masinõppe algoritmiga, mis jäljendab seda, kuidas meie enda aju töötab. Suur andmetega hakatakse tehisintellekti treenima, ehk antakse sellele ette, millistel fotodel on inimene ja millistel mitte. Ja nüüd see arvutab ja arvutab läbi sadade miljonite fotode miljardeid piksleid ja nende paigutust, kuni hakkab tuvastama mustreid. Ja nende mustrite põhjal see suudab hinnata, et näiteks siin pildil on 81% tõenäosusega inimene. See on nii-öelda esimene tase, kitsas tehisintellekt. Selliseid tehisintellekte on palju igasuguste erinevate valdkondade jaoks. Mõni oskab näotuvastust, mõni aitab meid haiguste diagnoosimisel. Ja kui sa vaatad seda videot YouTubist, siis võib-olla tehisintellekt soovitas seda sulle selle põhjalt, mida sa varem oled vaadanud. Kitsas on see tehisintellekt seepärast, et see oskab väga hästi ühte asja, aga kõiges muus jääb inimesele alla. Aga ühel päeval võib tehnoloogia areng jõuda järgmise tasemeni, üldise tehisintellektini, mis suudaks tegutseda erinevates valdkondades sama hästi kui inimesed. Kõige kõrgem tase oleks super tehisintellekt. Sinna kategooriasse kuuluksid siis masinad, mis ületaksid inimmõistuse piire igas valdkonnas.